A ninsabigi ŋɔ ti a kpaɣa luhi yɔɣu. Din daa niŋ ka di dɔkta nim yɛn ni a ʒim doro maa, chɛ m bi mi ni yɛn sɔŋ li shɛm ta, chɛ di tooi biɛla. Ka na a ba nyini ku tuna na ku dari dari n suɣu hali ka yira ya ka a chana. Samara, to din ŋuna ni yɛla dama m mi ka a ni ʒiya ŋɔ a gba a ni tooi niŋ shɛli to amaa sibigi naanzuu ka sa yɛbigu ŋɔ maa bee di di ku nyɛla a mini o waɣila n-saɣim gba n naan yɛla amaa di niŋ ka di ŋmanila o waɣimi gara ka tom galisi gara a maa. Ŋuni? A kɔŋko m-beni bɛ Adula, Adula n-ya o ya to. N nyɛla Adulana, n nyɛla Adula mini bi so. Samara, shia n-nyɛ Adula mini bia maa zaa maa, ka aliheri zaa n-nyɛ li. Ɛɛh, ka aliheri zaa n-nyɛ li. Nyama, Adula n-kuli shɛbila bia maa shee ni o ŋuni. Ya pɔhim ku tooi kpe bɛ sunsuuni gba. Pɔhim ku tooi yi bɛ sunsuuni. Ka o kuli shib o kirikirikirikiri. Hal man ni gariti gba ka lihiri ba. N kpuɣi bɛ naba ni ti duri bɛ zuɣu. Adula ŋun bi kpahim. Bɛ ku sa nyaaŋa ŋɔ ku lahi tuui maa nyaaŋa. Shɛanya! Shɛanya! Yili ŋɔ ka sheejabili maa beni a ti labi a ti daa to kpɛ nti boli sheejabili tima na yaa ni o ma kpɛm boondi a wumya ni o ma kpɛma yaa ni o biɛli a ni bɔri o biɛli a mi ni bɔri o ma kpɛma ni o yina. Maawuni a bɔri n yidana ashibiti m mi ni ti wum li mochi ni ti ku wum li mochi a bɔri n yidana laa n nyɛli ka a lee bela yiŋɔ mini yɛltɔɣa bee a kani daa tibili n kpɛma ya polo sheeje bili m bala zuŋɔ ka n fibu. Sista nyin booni ma maa. Nyini nyɛ Akila. Eh man. A mi maa? Ya a mi maa? Eh miya. La. A mi n yidana? Eh mi. O yuli? Mr. Rashid. Okay. Fine. Ashiri mi o. A nyɛ nyini. A lee bi mi la n yɛtɔɣa bee? M bi mi a yɛtɔɣa ŋuna n ku mimi ka n yi dani wali jira nyaa ka o yɛn zaŋ ma na ti pahi ka n niŋ amiliya. N ni mi shɛm m-bala. Ka o yɛn zaŋ a na n-ti paɣi ŋun zuɣu. Sista Samara zuɣu. A mi a wumdi n yuli bee a bi wumda? Ɛɛn, m mini Mr. Rashid na mini diri fiila ka o boli a yuli, to ma din chɛ ka m mi a maa. Ah, okay. Yuli din bala maa a wumdi li bee a bi wumda? A nyɛ n yuli yaa, a ni bɔri n yidana, ashibiti. A yɛn ni yɛn baŋ a zuŋɔ dabisili ŋɔ maa chɛ. Nyini nyɛ a bia maa. Chai. Nyini. Aniwa. India. Ya ya ya. Ma nyini yɛn sara shi pa. So nyini nyɛ a bia maa. Pastor Samara bila ka a bɔri ni a bɔhi ma mani mani n ko ko n be yili ŋɔ ka yi booni Akila. Fire in the name of Jesus! Fire!